Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve, awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'aw leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve law le. Ngaˬ hui maˇ paw maˇ kuiˉ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui paˇ lo chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ leh gaˬ laˇ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw sheˍ htaˇ, teˇ geh G'uiˬsha geh bon lawˬ a shaˍ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shehˍ hk'aˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh lawˬ shaˍ le. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ heˍ yaꞈ te yaꞈ dawˇ yaꞈ caˇ yaꞈ nyi yaꞈ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh shehˍ hk'aˬ laˇ yaˇ miˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ shu ve awˬ g'euˆ leh shu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ ba tawˆ la ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ i shehˍ hpaˇ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, yaˇ miˇ Liꞈ hpu awˬ taw ehˉ g'aw leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaˇ miˇ htaꞈ uˉ peunˍ leh shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu k'oˆ tcuh yaw tcuh ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yaˇ miˇ k'oˆ piˇ yaw piˇ hpehꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Leh na paˍ na ma chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ naꞈ piˇ leh, yawˇ hui ve nyi ma co ha yehˬ miˉ hpaw piˇ leh, co ha naꞈ paw hpaw piˇ leh, yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh shehˍ k'ai piˇ sheˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, awˬ meh awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawꞈ ehˉ g'aw nyi tuˬ ve, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ-e ve 139 maˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ-e ve 139 maˬ. Ka naˉ ehˉ 19, ka naˉ ehˉ 13 maˬ law. Ka naˉ ehˉ 13 maˬ. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ-e ve 139 maˬ, ka naˉ ehˉ 13 maˬ. Ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ ve htaꞈ nawˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ ngaˬ e ve g'uˇ peˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ e ve g'uˇ peˬ hk'aw nawˬ keu taˍ laˇ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'e-oˬ le, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui ve awˬ to chi htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve law le. Ngaˬ hui maˇ paw maˇ kiˉ laˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ, G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui ve awˬ e ve uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo keu laˇ taˍ ve law le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ leh chi taw chi naˉ ga laˇ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh shaˉ g'awˬ tcuh laˇ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi awˬ, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ e ve, awˬ e ve uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo keu laˇ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te le le. Ngaˬ hui teˇ nyi k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha yawˇ hk'a peu-eˬ gu teh taˍ laˇ peuˬ law le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'e-oˬ le, te leh 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ ehˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw le miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui ve yehˬ maˇ heˆ lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ co maꞈ g'a chehˇ tuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ ve chaw, heh hk'aw lo ngaˬ hui haˉ pon te leh heh mawˬ haˉ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve heh mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ lawˬ le. Aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui aˉ hk'aw lo k'oꞈ e tuˬ ve yehˬ oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ hpehꞈ ve lawˬ le. G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ teˇ yehˬ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ cawˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve chi lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e te tawˇ yaw chehˇ ve a mawˬ mvuhˇ hpeuꞈ k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, hpaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ, nehˉ hk'awꞈ paˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ to maˇ shiˍ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui yaˇ hu a ve lehˬ, yaˇ paw tuˬ awˬ ha pa oˇ ve shiˍ ve lawˬ le. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi paw tuˬ oˇ ve shiˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui ve a shaꞈ chi leh k'ai ve chi ve awˬ hk'aˬ htaˇ teˇ nyi naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ lawˬ le. Aˉ po k'o hk'aw lo haˉ chehˇ leh aˉ hk'aw lo k'oꞈ k'oꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw teˇ nyi k'o, ngaˬ hui ve aˉ hk'aw lo G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ hk'aw lo g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ e ve 139 leh ka naˆ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ hui chi maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ le, G'uiˬsha chi awˬ mawˬ taˍ ve law k'oˆ ma le. Ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ mawˬ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ paw la k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Oˇ paˍ ma te k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw ngaˬ paw la leh ngaˬ iˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le le. Ngaˬ paw sha tuˬ ve laˇ le, ngaˬ maˇ paw sha tuˬ ve laˇ le, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve lawˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ nyi k'o G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ laˇ le, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ te tuˬ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ shiˍ taˍ mawˬ taˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ mawˬ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'aw htaˇ leh tuˬ ve, hk'aw htaˇ teˇ haˉ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ yanˇ awˬ naˍ liꞈ awˬ meꞈ neꞈ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve lawˬ le. Ngaˬ hui maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui chi, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te suh tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ chehˇ leh hk'awꞈ kaꞈ teˇ kaꞈ suh tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha kuˇ teh taˍ ve lawˬ le. Hk'aw lo ngaˬ hui tuˍ hpawˇ hk'awꞈ teˇ kaꞈ lo g'a tuˬ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha kuˇ teh taˍ peuˬ lawˬ le. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha kuˇ teh taˍ peuˬ laˇ ve lawˬ le. Daꞈ ve awˬ hk'aw lo suh tuˬ kaꞈ G'uiˬsha kuˇ teh taˍ laˇ ve lawˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo suh tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha kuˇ teh taˍ laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi lehˬ, nyi ma iˍ kiˍ maˇ cawˬ law mehˍ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ law leh, g'aˇ va leh nyi ma iˍ kiˍ maˇ cawˬ law le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ceh a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve, chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aw htaˇ kaꞈ dawˇ nyi leh, hk'aw htaˇ kaꞈ bon lawˬ leh Liꞈ hpu g'aw leh shaw taˍ cawˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kehˆ baˬ taˉ leh, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ cawˇ lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui a shaꞈ chi ve awˬ hk'aw htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ lawˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ shiˍ ve lawˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui a shaꞈ chi nawˬ oˇ paˍ ma te k'o le, ngaˬ yaˇ hu a ve yoˬ le. Ngaˬ yaˇ hu a ve chi, ngaˬ mawˉ geh teˇ hkui teˇ hkui ca tehˇ nyi k'o, ngaˬ ve yaˇ chi hk'aw htaˇ teˇ nyi paw tuˬ ve, ha pa hk'awꞈ teˇ nyi aꞈ paw tuˬ ve, mawˉ chi awˬ tehˆ nyi g'a ve le. Hk'aw htaˇ teˇ nyi, hk'aw htaˇ teˇ naˍ liꞈ htaˇ paw tuˬ G'uiˬsha tehˆ e, mawˉ teˇ g'uiˬ tehˆ nyi g'a ve lawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh suh ve teˇ ceuˬ k'o, mawˇ kaꞈ teh nyi maˇ g'a law mehˍ le. Ngaˬ hui hkawꞈ htaˇ suh tuˬ ve, ngaˬ hui hkawꞈ htaˇ naˬ tuˬ ve, ngaˬ hui hkawꞈ htaˇ g'a ha leh tuˬ ve, awˬ yanˇ chi ngaˬ hui maˇ shiˍ law le. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a loˍ taˇ pehˍ, a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ taˇ pehˍ te chehˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi cawˇ law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ maˇ shiˍ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui nyi le ngaˬ hui ve awˬ e uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo paw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ law le. Ngaˬ hui iˍ la k'o ngaˬ hui cuˇ yiˍ g'a ca tuˬ laˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˇ g'a ca tuˬ laˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ law le. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu laˇ ve ceh tiˉ yoˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ dawˇ law leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ cawˇ law k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ le ngaˬ teˇ pawˆ dawˇ jaw le, ngaˬ e suh htaˇ ngaˬ k'oꞈ e ve yoˬ le. Ngaˬ e suh htaˇ ngaˬ k'oꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ e ngaˬ pa suh htaˇ ngaˬ k'oꞈ e leh hk'aˬ hk'e te le. A loˬ, ngaˬ pa ngaˬ e suh htaˇ oˇ kawˇ k'oˍ hk'aw te aꞈ htaˇ teˇ k'o ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ le. Taˆ k'ai leh oˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ le. Oˇ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo gaˬ leh ngaˬ meh hk'aˬ hk'e dawˇ le le. Ngaˬ e meh oˇ tuˍ hpfuh hk'aw lo chiˇ ke leh, kawˇ k'oˍ hkawˇ hpa piˇ oˇ hpa oˇ ve g'awˆ pehˍ leh, shu jeˬ g'uiˇ yaˆ ke leh g'aˇ hteꞈ naˆ htawˇ piˇ ve yoˬ le. Oˇ ngaˬ meh le, ngaˬ suh k'oˆ leh ngaˬ kaꞈ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ. A loˬ, ngaˬ lehˬ kawˆ jaˇ caˍ dawˇ leh g'aˇ hteꞈ dawˇ haꞈ ve yoˬ le. Teˇ haˉ ma kaꞈ yaꞈ miˉ kaꞈ maˇ k'a jaw le. Maˇ k'a laˇ ve yoˬ le. Hk'e te jaw ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui suh ve chaw, ngaˬ hui miˬ k'oˍ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ kawˆ chehˇ ve law k'oˆ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui suh ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ hk'aˬ hk'e te le. Suhˆ hteh daw hkeh liˇ ve law le. Suhˆ hteh daw hkeh liˇ ve, suhˆ tcuhˉ piˇ oˇ ve, suhˆ tehˉ k'o hkeh liˇ ve law le. Suhˆ tehˉ k'o shu tawˆ baˬ ve hkeh liˇ law. Oˇ hkeh liˇ te baˬ ve law le. Awˬ kuˉ pehꞈ ceh oˇ hk'e te baˬ laˇ ve law le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi oˇ ve htaꞈ pa taw, suhˆ tehˉ k'o aꞈ shu miˬ k'oˍ doˇ leh miˬ k'oˍ hk'aw yaˆ ke leh naˆ caꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai ve oˇ hkeh liˇ ve law le. Ngaˬ hui ve awˬ to chi awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve awˬ to, awˬ to tehˬ tehˬ ve, awˬ to tehˬ tehˬ ve ngaˬ hui ve co ha awˬ to tehˬ tehˬ ve oˇ tawˆ e ve law le. Awˬ to tehˬ tehˬ ve oˇ ve tawˆ e laˇ k'o le, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a ca chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha te taˍ ve mvuhˇ miˬ oˇ ve yawˇ laꞈ sheh te taˍ ve, G'uiˬsha laꞈ sheh te taˍ ve mvuhˇ miˬ oˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui shiˍ taˍ cawˇ law le. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ taˍ leh, a shu yawˇ hk'aˇ a loˍ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, a shu yawˇ hk'aˇ pehˬ ve awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ le, kawˆ tuˬ jaˇ law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw le, ngaˬ hui ve awˬ to chi te leh ngaˬ hui ve co ha chi tawˆ e laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te le, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ law mehˍ le. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ, teˇ caˆ oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e te le le, teˇ co ma leh le ciˍ geuꞈ leh paˆ hawˬ kehˇ hawˬ ke mvuhˇ naˆ hoꞈ k'oˆ ve oˇ ve yoˬ law le. Nyiˇ ceuˬ teˇ nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ lehˬ, co co taiˍ taiˍ le, ngaˬ hui chehˇ maˇ bawˆ ve mvuhˇ miˬ law le. Mvuhˇ miˬ oˇ ve hk'aw g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le, ngaˬ hui meꞈ a dawˇ k'o bawˆ e ve yoˬ ce le, teˇ a dawˇ k'o peuˬ ve yoˬ ce, hiˉ a dawˇ k'o g'a ve yoˬ ce le. Teꞈ chiˉ dawˇ haꞈ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ce le. Teꞈ chiˉ meꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ kuiˬ mvuhˇ miˬ law le. Ngaˬ hui oˇ kaˬ lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ nyi, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo 1000 hkawꞈ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo teˇ nyi ceh shawˍ ve law le. Chehˇ bawˆ hkawˇ maˇ nawˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chehˇ bawˆ hkawˇ maˇ nawˇ ve mvuhˇ miˬ ve law le. Mvuhˇ miˬ oˇ ve teˇ peˆ lehˬ, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui nyiˇ, miˬguiˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo 2000 hkawꞈ g'a chehˇ ve k'o le, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'o, nyiˇ nyi ceh g'a chehˇ ve lawˬ le. Dawˇ nyi sheˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˇ ha hkawꞈ kaꞈ maˇ g'a chehˇ le. Chi teˇ co lehˬ, 1000 hkawꞈ taˇ k'oˆ sheˍ, ngaˇ ha hkawꞈ kaꞈ maˇ g'a chehˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh, 1000 hkawꞈ, ngaˬ hui chaw miˬguiˬ hk'oˆ 1000 hkawꞈ chehˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ teˇ nyi ceh g'a chehˇ ve k'oˆ ve, chi dawˇ nyi sheˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e tawˇ maˇ pehˬ uiˍ jaˇ ve le le. Hk'aˬ hk'e ceh maˇ pehˬ uiˍ jaˇ leh, aˬ ma te leh dawˇ leˇ k'ai ve le le. Oˇ kaꞈ chehˇ ve chaw lehˬ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha ka miˬ hkawˇ ka leh zuhˆ a te leh, pehˬ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ miˬ hpehꞈ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, chi htaꞈ pa taw leh le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le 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 G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha te taˍ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ca chehˇ tuˬ, chi teˇ hkui kaꞈ shiˍ taˍ loˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bawꞈ keu tuˬ, yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bawꞈ keu tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le le. G'uiˬsha, nawˬ, G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo bawꞈ keu tuˬ, chi ve lehˬ le, yawˇ ve a loꞈ g'a ca ve lawˬ le. G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ ve, yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, ngaˬ hui chaw g'a g'aꞈ te lawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ laˇ yaw laˇ ve chi aˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ laˇ yaw laˇ le k'o k'o, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw, Liꞈ hpu teˇ mehˆ kaꞈ maˇ yaꞈ law le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caꞈ laˇ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui maˇ caˇ ve law le. Liꞈ hpu awˬ taw hk'aw lo g'a nyi neˇ teˇ kaˬ le le, ngaˬ hui hk'a te yaꞈ ve hk'a dawˇ yaꞈ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw shaw cawˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ le, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ hk'aw lo awˬ meh bawꞈ keu tuˬ htaꞈ dawˇ law loˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi saiˉ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.